Комсомольски районӗнчи Асанкассинчи хуҫалӑх республикӑра малтисен ретӗнче. Ҫулталӑка кашни ӗнерен вӑтамран 8000 кило ытла сӗт суса илнӗ. Малашне хуҫалӑха ӑратлӑ выльӑх ферми шайне ҫитересшӗн. Унта ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Павловпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Комсомольски районӗнче сӗт сӑвас енӗпе 30 хуҫалӑх ытла тӑрӑшать. Пӗлтӗр йӗркеленӗ Фиргат Хайрутдиновӑн ферма хуҫалӑхӗнче ӗнесем ирӗкре, кӑкармасӑр ҫӳреме юратаҫҫӗ. Ку ҫӗнӗ йышши технологи иккен. Кӗҫех вӗсен йышӗ 200 пуҫ таран ҫитмелле. Пултаруллӑ ертӳҫӗ ҫемье ферми тӑвас шутпа патшалӑхран 5 миллион тенкӗлӗх пулӑшу илнӗ. Сӗте 20 тенкӗ те 50 пуспа вырӑнти сутуҫсене ӑсатать. 12 ҫын тӑрӑшать кунта. Хирти Ӗнелти Григорий Прокопьев та кӑҫал ҫак программӑпа усӑ курасшӑн. Ҫӗнӗ ферма кӳлепине хатӗрленӗ. Сергей Павлов министр палӑртнӑ тӑрӑх, ӑна тӑвас пулсан ҫӗнӗ йышши технологисемпе анлӑ усӑ курмалла. Прокопьевсен ҫемйи шанчӑк ҫуратать. Хальччен хӑйсем тӗллӗнех пӗр ферма йӗркелеме пултарнӑ. Унта ӗне, сысна тата ытти выльӑх тытаҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсен Асанкассинчи Александр Бахтеров хуҫалӑхӗнчен тӗслӗх илмелӗх пур-ха. Вӗсем республикӑра сӑвӑмпа малтисен ретӗнче. Ҫулталӑкра 8000 килограмм ытла сӗт сума пултарнӑ. Вӑрттӑнлӑхӗ ансат. Так, кунта пӑхсассӑн куккурус ҫинче даже вот пӗр туни те ҫуккӑ, ним те ҫуккӑ полностью. И сахалтарах тухать. Малтан эпир илнӗччӗ мӗнпе? КПКУ 75-пе. Вӑл тунисене хӑваратчӗ ӗнтӗ. Халь полностью сисараҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ эпир полностью этот Драбина паратпӑр кун хыҫҫӑн. Каҫпа, ирпе фураж, фураж паратпӑр по пӗр 300 килограмм. Ун хыҫҫӑн пӗрер кило жмых паратпӑр ӗнтӗ. Ирпе каҫпа тоже. Ӗнен сӗчӗ ӗнтӗ вӑл чӗлхе айӗнче тесе. Эпир ӗнтӗ яланах хатӗрлеме тӑрӑшатпӑр ҫулла ӗнтӗ. Вӑл ҫулларан, ҫулларан пуҫланнӑ пирӗн. Апатне ытлӑн ҫиттен хатӗрлесе хӑварма. Вот ҫак вара юлашкинчен вара кӗскен калам ӗнтӗ. Вара кӑтартӑвӗ вара ҫак ҫулталӑк вӗҫӗнче пулса пырать пирӗн. Пирӗн хӗрӗсем те маттур та лайӑх тӑрӑшаҫҫӗ те. Ӗнисене эпир яланах ҫӗнетсе пыма тӑрӑшатпӑр. Ваттисене эпир мӗнле калатпӑр, ватӑлсан икке тӑрӑш продуктне пырса чакать-ха, эпир яланах ҫамрӑклатса пыма тӑрӑшатпӑр. И вара 20 литртан кая пӗрре пӑрланӑ эпир пушмака 20 литртан кая парсан эпир ӗне дойный станна мӗне хума тӑрӑшмастпӑр. 15 литр параканнисене ял халӑхне сутаҫҫӗ. Хуҫалӑхра халь 170 пуҫ сӑвӑнакан ӗне. Апат-ҫимӗҫ ҫителӗклӗ, ҫулларанпах тӑрӑшса саппаса пуянлатнӑ. Хушма витаминлӑ апата та кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Выльӑх апатне ятарласа Патӑрьелӗнчи лабораторире тӗрӗслеттернӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.